Misa ding makatuki, para king karelang kayadwanan. Kapasalamatan nang Susana Cruz, Cherly Navarro and family, Celine and Leon Watson, Jane and Sherwin Malit and family, Mr. and Mrs. Diosdado Perez and family, Ronald Perez and family, Mariel Charles Castillo, Neil Christian Castillo, Charis Castillo, Nelson and Ethel Castillo, Sonia Hogan, Regina Quiazon, Freddy and Perla Pacho, Jean and Alex David, Iris Yabut, Johnny Joseph and Maro Pacho, Blessy Myra Canlas, Henry and Lovely Canlas and family, Dan Aison and family, Rosa Canlas and family, Maria Arlene Gonzalez, Arvin Perez and family, Arthur Wilkerson, Nelly Santos and family, Jefferson Santos, Ramon Yumul and family, Vicente and Priscilla Marquez, Emerald Lydia Paras, Alice Eugenio and family, Corazon Cuellar and family, Tanueco Enriquez and family, Ludi Di Malanta, Frank and Net Adviento, Rex and Frida Villanueva, May Sunido, Patricia Sabinian, Seferino David. Para king aldo kebaitan nang Raquel Enriquez Endo. Para king kapagnasan nang Gemma Yao, Regina Yao, Alexander Yao, Bernadette Yao Lim, Attorney Arnel Manaloto and family, Carl Joshua Malit, Eileen Manaloto Liano, Rafael Silva, Irma Silva, Maria Teresa Antonio, Manalili Palacio family, Martina Eileen de las Alas Sibayan, Gerald Sibayan, Jimmy Ann Pino, Maria Arlene Gonzalez, Arvin Perez, Maria Dolores Sarmiento, Mr. and Mrs. Alfreda Salazar and family, Rodolfo Pineda, Rosel Pineda, Lilia Nanay Pineda, Joan Santos, Yuching Bian, Yolanda Yu, Erlinda Gandola, Kelby Gandola, Kerson Gandola, Luz Pineda, Aurora Dungca and family, Milagros Chamson and family, Bobby Cortez and family, Roel Dizon and family, Argel Reyes, Mel Alcacer, Winsmay Ali Katakutan, Eileen Katakutan, Edith and Yuto Yoshida, Eric and Erin Yuna Laksamana, Ernie and Resi Laksamana, Sunday and Let Basilio, Ronald and Jamie Pino, Lourdes Ginto, Roel Salunga, Rogie Enriquez, Raquel Endo, Rowena Nano, Jodicon Punsalan, Rudy and Aida Aquino, Mike Kevin Resultay, Lito Clemente. Para king malaguang kapaldanan nang Freddy Pacho, Flor Malit, Elisa Yabut, Consolacion Yabut, Violeta Ibay, Mary Ann Elmida, Tess Castillo, Edith Mercado, Florentino Aison, Rosalinda Dato, Adelfa Angeles, Erin Chamson. Pangadi tala pu ding kaladua dari Raymond Earl Hogan, William Ray Hogan, Jesse Manalang, Jogar Arceo, Corazon Arceo, Daniel Arceo, Francis Arceo, Jose Yabut, Jose Yabut Jr., Francisca Yabut, Sister Amelia Sarmiento OP, Bernardo Garcia, Alejandro Pinpin, Lucila Pinpin, Felicitas Valle, Estelito Valle, Ricardo Castillo, Jerome Santos, Gregoria Hernandez, Roel de las Alas, Rosendo de las Alas, Arlene Bunyag, Edwin de Ramas, Father Eric Santos, Pedro de las Alas, Isabel de las Alas, Justa de las Alas, Sunny Pinca, Vicky Manalili, Anatolia, Sister Aurora, Eduardo, Rufino Santos, Emilio Dungca, Antonio Dungca, Alfredo Aison, Amelia and Ignacio Giao, Ernesto and Aurea Punzalan, Brigido Cortez Sr., Elisa Cortez, Gabriel Coronel, Edita Punzalan, Jelly Minggoy, Ryan Lacson, Rudy Cordova, Fernando Ganya, Froilan Enriquez, Romeo Nucum, Erasto Aquino Sr., Rosa Aquino, Masaji Yoshida, Oscar and Jeff Katakutan, Efren Enriquez, Diosdado and Clara Tanueco, Angel and Ines Tanueco, Benjamin Francisco, Lisa Dizon, Paul Dungca, Loela Castro, at ding baldang kaladua a mangailangan king pakalulu ning Ginu. Ing magmisa tamu pu, Reverend Father Angel Gamboa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Mayap a balita para kekayu ibat king Ginu tamung Jesucristo, a migayunung 40 aldo king disyerto, dapot matula karing bangketi kayabe na ning kakaluguran na. Ing grasya ampong pamanalastas ya sanang parating mantabe kekongan. At keka antimurin. Pasibayu mikit-ikit tamu para king mumuna king kekatamung debosyun balang Biyernes king Apung Mamakalulu. Aduan tamu king Dios, ngening kilub na ning Kuaresma, dinan na katamung tune espiritu ning pamanisi at pamagbalik lub king Ibpa tamung atsu banua. Surian tamu ngeni ing kekatamung sarili, ban keta maging marapat tamung magmasusi kaniting banal a Eukaristia. Iyagkas tamu ngening miyagnan-agnan ning kapanisian. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung dina, king isip, amanu at dapat, at miyaliwang kakulangan. Uli nita, ipanyawad ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, parati ta sanang manatili king tapat a diwa ning pamagayunu at pamagtimpi king sarili, angga king idala na katamu king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ginu, malugud mu kaming antabayanan king pamagpenitensyang pigmulan mi, bustan mung ing pamagpasakit mi king katawan, magsilbing banal a pamagsane, a makasulung king sikanan ning kekaming kasalpantayanan, king pamibie-bie mi, antimo ing bie mu. Iti aduan mi keka, O Dios, kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu, king kametungan ning Banal Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ngana ning Ginu, Kulisak kang masikan anggang binit mu. Sabian mu kareng memalen kung Israelita ing kasalanan da. Sasamban da ku aldo-aldo at sasabian da king matula da lang buring abalu ring tuntunan ku at pamintuan ding kanakung kautusan. Aduan da ing dinan ku lang kautusan a makatuliran at matutula lang sasamba kanaku. Ngarang mengutang ding tau, "Bakit kailangan pa ing magayunu tamu nung e na katamu rin papansinan ning Ginu? Bakit kailangan pa ing pairanup tamu nung e na katamu rin papansinan?" Nganang mekibat karela ning Ginu, "King kamatutuan kabang mag-ayunu kayu, yagnan yu naman ing pamintuan yu ku king sarili yung kapakanan at gigipitan yu la ring magobra yu. Minuli mu ing pamag-ayunu yu king pamipate-pate at tumbukan. E ku pakiramdaman ing panalangin yu nu makanyan mu ing pamag-ayunu yu. Pasakitan yu ing sarili yu ning mag-ayunu kayu, duruku yu la ring buntuk yu anti ing bulung ning tanaman, at milaladlad kayung langgotsi, ampong mibibiling abu, bang pagkeran yu. Iti wari ing ausan yung pamag-ayunu? Isipan yu mu galang king tutula ku king dapat yung yan? Oyni ing pamag-ayunung buri ku, ilako yu la ring tanikala ning pamaggipit, ipatupad ing hustisya, at gawan malaya ring magigipit. Dinan yu la king pamangan yu ring danupan, at ibuklat ding pibale-bale yu para kareng pakakalulung alang tuknangan. Dinan yu lang imalan ding lubas, at e yu la tatanggian sopan ding kamag-anak yu. Kanita sumlag ya kekayu ing lupa ku, anti ing aldo ning abak, at agad lang kumayap deng sugat yu. Manatili kung atyu kekayu bang iligtas da kayu. Ing pangaatyu ku kekayu yang migit king sablang aldo ning bie yu. Pakibatan da kayu potang manalangin kayu kanaku. Makibat ku potang mamaus kayu, nung tuknang na kayung manggipit, manabusu at magsalitang e mayap. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pusung sisisi at mapagkumbaba, O Dios, kapilanman e me tanggian. Ing pusung sisisi at magpakumbaba, O Dios, kapilanman e me tanggian. O Dios ko, malunus ka kaku, uli na ning alang kupas a lugud mu, uli ning maragul a lunus mu. Wasan mu lang kakung kasalanan, linisan mu ing sablang kakung karinatan, at patawaran mung kakung kasalanan. Ing pusung sisisi at magpakumbaba, O Dios, kapilanman e me tanggian. Balu ku lang kakung kakulangan at ding kakung kasalanan. Parati lang atyu king kakung kaisipan. Mikasala ku laban keka, bukud mung keka ku mikasala. Depatan ku itang e mayap king arapan mu. Inya matulid ing atulan mu ku, makatuliran ing parusan mu ku. Ing pusung sisisi at magpakumbaba, O Dios, kapilanman e me tanggian. E mu la buri ring aying sakripisyu, nung ali keka ku lang ibie, ni e mu katulan ain durulukan. Ing ain ku, O Dios ko, mamuyang espiritu, ing pusung sisisi at mapagkumbaba, kapilanman e me tanggian. Ing pusung sisisi at magpakumbaba, O Dios, kapilanman e me tanggian. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, dintang la kang Jesus ding alagad nang Juan a Maminyag, at ngarang mengutang, "Obat ikami ampo pa ding Pariseo, magayunu kaming maralas, dapot bitasang e la magayunu ding alagad mu?" Nganang mekibat Jesus, "Malyari yu la waring lungkut ding kumbidadu king kasal, kabang kayabe de pa ing lalaking kakasal? Ali la, potang e ra ne kayabe ing lalaking kakasal, kanita la pa mu malyaring magayunu." Ing Mayap a Balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekongan. Ing kekatamu pung mumunang pamamasa ngening aldong iti, payalala na kekatamu na ing pamag-ayunu ampo pa ing pamagpenitensya, e ya mu pu kabud makapokus o makalawe king kekatang sarili. Nung nanu ing bage lalako tamu, o nung nanu ing bage daraptan tamu king kekatang sarili. Nune, dapat iti makalawe ya at makapokus ya karing kapara tang tau. We live simply so that others may simply live. Ne pu. Mamangan tamung simpli, diritakan tamu ing kakanan tamu. Ban kanta, e mu kabud ban pasakitan ing kekatang sarili, o ban kanta dumanup tamu. Pero ban kanta makasaup tamu karing kapara tamung tau. Yan ing payalala na kekatamu ning Apung Ginu. E mu kabud pamipasakit king kekatang sarili, sana ing kekatamung panlalawe king kekatamung pamagayunu, karing kekatamung sakripisyung babie king Apung Ginu. Nune, dapat ing kekatamung mas lawen, makasaup ini karing aliwa. Does this help other people? Kasi pu, king kamatutuanan, e na na katamu man buring malungkut ning Apung Ginu. E na naman pu buri ing magkasakit tamu. Pero, buri na itamu ngan pamikatagun tamu, ban panandaman tamu ing daralanan da deng kapara tamung tau. Ban keta itamu, tutu tamung mikalunus ampo pang pakalulu karing kapara tamung tau. Anya pin pu, dapat nung tune na katamung deboto ning Apung Mamakalulu, tune ating pakalulung sisibul king balang metung kekatamu. Dapat mayayakit yan ketang ganaka ampo pang lunus a payabut tamu karing kapara tamung tau. Kadua pung bage a payalala na kekatamu ning kekatamung ebanghelyo, nanu pu? Itamu pu kaya, panandaman tamu pa potang ala yu ing Apung Ginu? Do we still know how to feel when God is absent in our life? Deng kai pu kasi itamu, masyadu tanang mesane karing kekatamung kasalanan, e ta ne balung panuntunan ing Apung Ginu. Sabi nang makanyan, makapagayunu la pa kaya habang atyu yu kayabe deng lalaking kakasal? Ing Ginu ing buri nang sabian. Pero ing kutang kekatamu, itamu, balu taya pang panandaman potang ala yu ing Ginu? When we fall to sin, akakit tamu pa na ing Apung Ginu ing lalako tamu king bie tamu? O pota masyadu tanang sane, ala nang pamanaliwa kekatamu nung atyu yu o ala yu ing Apung Ginu? Anya pin pu, ing Kuaresma, yan pasibayu ing panagkat na kekatamu. Panintunan ye ing Ginu kabang malapit ya pa. Ne pu. Yan ing metung karing dapat, ne, matinid tamung panandaman itamung alagad na ning Apung Ginu. Balu tamu, potang awawala ta ing Apung Ginu, uli na ning kekatamung pamikasala. Balu tamu, potang darayu tamu king Apung Ginu, potang itamu, darayu tamu karing kekatamung kaparang tau, potang alang lunus ampong ganaka a lulwal king balang metung kekatamu. Katlu, ne pu, sana pu itamu, balu tamu pa, ne pu, ing pamikasala, dadayu na katamu king Apung Ginu. That the sin that we commit brings us further and further away from God. Balu yu pu, metung pu karing malungkut a bage ning bie ngening kasalukuyan, nanu pu? We have lost the sense of sin. E ta na panandaman ing pamikasala. Sin has become normalized. Normal na mu. Ne pu. Nya pin pu deng aliwang tau, nanu ing tambing dang pamagmatulid? Ing pamagmatulid da, tutal gagawan da na rin deng e gana-gana. Okay na. Ne pu. Nya pin pu ngening panaun tamu, no? E na usu ing magayunu. E na usu ing mangiling king karni. Bakit? Tutal ding aliwa, mamangan da la. Sige. Nya pin pu, lawen yu, agyang Biyernes, ne pu, gang makananu tamu karakal keni, apo tamu pung bagya, munta ka Jollibee ampong McDo, mas dakal la pa. Bakit pu? Kasi we have normalized sin. Normal na mu. Nung nanu ing gagawan da ring dakal, karin ku. Pero ing kutang ku, istu lang istu ring dakal? Is the majority always right? Siguru pu, dapat bilang Pilipinu, mebiasa ta na. E balang sasabian da ring dakal, ustu. At madalas, ne pu, reng dakal, ila reng magkamali. Nya pin ing Ginu, e mu sinabi na kekatamu, subukan yung dumalan king makiput a dalan. O Ibpa ming atsu banua, buri mung ipakit mi ing karing sabla ming kapatad, ding kalam a maldili keka, ding pusu mi at kaburian mu. Saupan mu kaming tupad kaniti king aldo-aldo ming pamibiebie. Ipanalangin mi keka, Ginu, ausan mu kaming makiagum king lasa mu at tumula king lugud mu. Ginu, ausan mu keng makiagum king lasa mu at tumula king lugud mu. Ginu, potang babie keng limus, tuturu meng e me lalantad ing kekeng sarili, saupan mu keng gawa kaniti, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ausan mu keng makiagum king keng lasa mu at tumula king lugud mu. Ginu, makayungyung keng abusuan mi la ring kekeng talapagobra, maburi keng makibungil at makiargu, dikil kareng mangalati at alang ulagang bage. Ibie mu sa kekami ing pamanalastas king bukud yang metung a bage, ing importanti, ing bie alang angga. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ausan mu keng makiagum king lasa mu at tumula king lugud mu. Ginu, ing kekang apostol Santiago, sasabian na ing maulaga king manabusu kapamilatan ding dila mi, manyira keng puri, magsalitang marok laban kareng para ming tau. Saupan mu keng misane kareng kekeng dila king tune pamag-ayunu. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ausan mu keng makiagum king lasa mu at tumula king lugud mu. Kalupa nita king panaun mu, O Ginu, dakal la pa ring mapaglimus, dapot dakal la karela ring taung atyu king masipit a pamangailangan. Saupan mu keng kumilus para karela king metung a paralan a makakristiano. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ausan mu keng makiagum king lasa mu at tumula king lugud mu. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Mapamakalulung Dios, tanggapan mu ing kekaming kapasalamatan, uling pabustan mu kaming akit da ka king mabie, babie amun a amanu nang Jesus, at karing keyang pamanantabe kekami, antimong pamangan mi ampong inuman king bie at tula. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu, daraun mi ya iting sakripisyu ning Kuaresma, bustan mung papalyarian mu lang maging matampa arapan mu ring pusu mi, at pagkalaman mu kaming sikanan, makapangawat lalu na king kekaming kabalisan. Iti aduan mi kapamilatan na mu ring Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginung kekatamung Dios. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampong matulid, sukat ampong makakabus, ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios a alang angga at lubus mayupaya. Ampat king pamangawat mi king pamamangan, buri mu kaming mabiasang babie kapasalamatan keka, at king penitensyang daraptan mi, makapawi sana king ketasan mi, at makasaup naman king pagkabie da ring pakakalulu, at king anti kanita, makapakitulad kaming lalu king malam a lub mu. Uli na nita, kagum da ring e mabilang-bilang a anghel, makisanmetung kami ngan king pamipaligaya keka, at king metung mung siwala, ngami ngening pupuri. Hosanna, Hosanna. Ika pin ing banal, O Ibpa, ibat pa king kamumulan na ning yatu, dinake mu na kami king kayapan mu ampong lugud, ban kaming maging banal, antimo nung makananu kang banal. Balikdan me karing mata mung mapamakalulu ing kapulungan mung makapadurut keka. Itubud me ing Espiritu mu, ban lukuban na la ampong pabanalan reting ain a yampang mi keka, ban magawa no mang katawan ampong daya ning Anak mung kaluguran, i Jesucristo. Keya, meging anak mu kami mu naman. Kanitang mewala kami ampong melili, at e mi na akit ing dalan pabalik keka, lalu mu pang pepakit ing pakalulu mu kekami. I Jesus, ing Anak mu, ing bukud mung banal, ing alang kamalit-malit king e matulid, penibala na ing sarili na karing gamat mi, at pepabusta nang mipaku ya king krus. Dapot, bayu no inatsat ding gamat na, pilatan ing banua ampo ning yatu, king alang anggang waga ning tipan mu, pignasan nang pagmasusyan ing Paskua, kayabe da ring disipulu na. Atatandanan mi pa, kabang misulu-sulu la king apunan, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka ampong pinuri, pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti karing keyang disipulo at ngana, Kuanan ye iti, ikayu ngan, at mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kebat ning apunan, inyang kamalayan na nang isut na ing sabla king sarili na, kapamilatan na ning daya nang mibubu king krus, kinua ne ing kalis mitmung alak, pasibayu pepasalamatan na ka ampong pinuri, dinwang ne iti karing keyang disipulo at ngana, Kuanan ye iti, ikayu ngan, at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu ampong alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampo para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Maulayi ing misteryo ning kasalpantayanan. Kekang kamatayan, kekami yang papasyan, angga king datang ka, ing kekang ligaya, angga king datang ka, ing kekang ligaya. Daraptan mi iting kapagmasusyan anting kapigaganakan kang Jesucristo, ing Paskua at alang anggang kapayapan mi. Pagmasusyan mi ya ing kamatayan ampo pang pamanyubli nang mebie, kabang paninayan mi itang mapalad aldo potang mibalik yang pasibayu king kawakasan ning panaun, ban pagkalaman na kaming ganap a tula. Uli na nita, daraun mi ya keka, Dios ming tune at e kukupas katapatan, ing sakripisyung misusut king ketawan, king lugud ampong pamikaluguran mu. O Ibpa, bustan mung mitmung lugud ming tanggapan ing pamilya mung inaus makirake king metung a sakripisyu nang Kristo. Layun ipagkalam mu king upaya ning Banal a Espiritu, king maulu king nanu pa mang pamisagsagan ampong e pamikaintindi, ing mibuklud kami king metung mung katawan. Papanatilian mu kami ngan misasanmetung king kasalpantayanan ampong lugud, kambe nang Francisco a Papa mi, Florentino a Obispo mi, Pasiano kekang Obispo Emerito. Saupan mu kaming miabe-abe mitalakad king kayarian mu, anggana king aldo talakad kami king arapan mu, king kakarinan mu, ban makiagum king bie da ring banal. Kambe nang Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, ding apostol, i San Fernando at ding kapatad ming meangu na bie, a panibala mi king pakalulu mu. Kanita, mikabus king sablang anino ning kamatayan, miuli na kami king kakarinan a sidya mu para kekami, bayu pa ing pamaglalang, at idalit mi ne ing sunis ning kapasalamatan, kambe nang Kristo, ing Ginu ming mabie kapilan pa man. King kapamilatan na, kambe na ampong kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampong ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Ing pakalulu ning Ibpa alang sukad, ing pamanatbus ning Anak alang kupas, king agyag ning Banal a Espiritu, manalangin tamu karing amanung binie nang Jesus. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti king yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipasaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang pagsadyan ming nuan a kapanayan, ampong panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus ming Jesucristo. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Dios, a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal mung kapulungan. Pamayapan me ampong pisan metung a agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Antimong anak ning Dios ning kapayapan, pugayan taya ing metung at metung king waga ning pamisan metung antimong mikakapatad. Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, ikang milalakos king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu ing kapayapan, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu ing kapayapan. Nyo keni i Jesus, ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening pinandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sanang paintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, panigapu mi keka king iting pamakiabe mi king kapagmasusyan king banal a misteryo, larina na ing sablang kakulangan mi, layun na kaming gawan matampa king kapaldanan a bubunga ning lugud mu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Duku yu ring buntuk yu, manigapu tamu king bendisyun na ning Dios. O Dios, apangan mi sanang ing kekang katawan ban keta ing kasalpantayanan mi lalung mamungang pamagpenitensya kaniting disiplina ning Kuaresma. Kekaba na ning pamaglagbe mi, pangaintuliran mi sanang misadsad ampong tangal king alang anggang ligaya mu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. At bendisyunan na ko ngan ning mayupayang tutung Dios, Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ume kayu king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios.